sé qué tan mal me escucho. ¿Qué haces? ¿Qué haces? Así ponlo, amor. Toda, toda. No tienes nada. Nos quedamos en la casa, que no llevábamos nada, nada. Fuimos de puro Se le estaba gusto. echando pedo. La casa de campaña Candes. No, es una casa grandotota. Era de 2 departamentos. Era la grandota, la de 2 pisos de la normal. Era la normal de 2. Tiene una que se le pone madera arriba, Y luego no hallaban leña por... ¿Qué haces, mi amor? Dile a Camila que te ayude con esa. Tú parte las chiquitas. ¿Cómo se llama? Tenían todos los fríos. Porque teníamos, pero frío exagerado. Exagerado. Mira, ahorita no. Es que aquí no está helado todo. Está helado, helado. No, es que en Majal que es sequísimo el frío. Aquí no. Aquí no. ¿De este tamaño? Está bien. Cuidado, mi amor, con el pie. Ay, mi princesa. Baila. Lo de bajadita. Me mueven, carros los 15 de incapacidad. Nunca habían hecho esto, ¿verdad, mami? Hasta aquella, mira, está entretenida. Ey. ¿Va? Hay que sonrían. No, hija, de ahí ya no agarres. Así deja esas, hija. Dáselo a tu papá. Hay 2 veces ahí. Papi, ten un bastón. Maravilloso.